Welcome. Itu baru batul, enak. Welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Iya. Itu baru batul. Kali ini katong akan react, mencari inovasi kreativitas yang ada di Instagram. Enak. Terima kasih par samua yang su tag video-video yang ada di Instagram. Langsung saja, tanpa berlama lagi, kita check it out. Itu baru batul, enak. Hei, hei, enak, enak, hei, cek, cek, cek. Iyo, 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 enak, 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 enak. Itu baru batul. Iyo, iyo, asik. Cek, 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 cek. Enak, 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 enak. Iyo. Hei, hei, asik, asik, enak, enak. Ulang satu kali lagi. Musti ulang. Ciki dia. Enak, enak. Cek, cek. Enak, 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 enak. Cek, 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 cek. Enak, enak, enak. Itu baru asik. Hei, enak. Hei, cek, cek, cek. Enak, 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 enak. Iyo, iyo, iyo. Asik. Itu baru batul. Luar biasa memang. Ade kaka basudara. Itu ade kaka ka bukang? Sudah, pokoknya mangkali kaka deng ade sudah. Pertama saja su bagitu. Bagi selanjutnya. Mantap. Itu baru batul, katong next. Pertama, takut akan Tuhan. Kedua, seiman. Ketiga, cool. Keempat, nggak genit sama cewek-cewek. Kelima, sayang sama aku. Bagaimana kalau katong ulang satu kali lagi? Itu baru betul. Ulang satu kali lagi. Pertama, takut akan Tuhan. Hah? Kedua, seiman. Ya. Ketiga, cool. Keempat, nggak genit sama cewek-cewek. Hah? Kelima, sayang sama aku. Aduh. Kalo itu sudah pasti, Nona. Aing pisan. Itu beta sudah, Nona. Seng jauh lagi. Itu baru batul. Enak. Nona pung pilihan itu memang luar biasa. Pas deng beta pung kepribadian. Katong next, itu baru batul. Asik. Ah, enak. Asik. Iyo. Asik. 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 Iyo. Enak. Itu batul. Mantap. Oke, katong next. Sambunyi 02 tu bae-bae. Yo. Karena 01 di sini lebih pro. Boleh. Ulang satu kali lagi. Sambunyi 02 tu bae-bae. Karena 01 di sini lebih pro. Enak. Enak. Hehe, enak. Aduh. Sambunyi 02 tu bae-bae. Karena di sini 01 lebih pro. Biar pro lai, tapi kalo cheater selesai. Seng bisa makan cheater, Nona. Cheater bala sampe kaki alus. Katong next itu, bro. Tok, tok, tok. Enak. Enak, enak. Aduh. Tok, tok, tok. Enak, enak. Enak. Hah, bilang-bilang. Bruh. Jangan sampai lolos. Itu baru batul. Next. Hey. Iyo. Pala dia mana? Nah, iyo. Enak. Hey. Asik. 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 Hey. Hey. Ulang satu kali lagi. Itu baru batul. Nah. Kasi tau dong, nona. Kasi tau dong. Nah, itu. Iyo, enak. Hey, hey, enak. Hey, asik, asik. Zona slow, tapi pasti enak. Next, itu baru batul. Ah. Nona, kasi tau dong dua. Kasi tau, kasi tau pa orang-orang. Ah, tes. Hey, hey, enak, enak. Hey, hey. Ulang, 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 ulang. Itu baru batul. Ulang satu kali lagi. Jang malu-malu, jang malu-malu. Kasi tau orang-orang. Cigi dia. Asik, asik. Iyo, iyo. Enak, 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 enak. Bruh. Slow but sure. Pelan tapi pasti. Itu baru batul. Next. Kenapa kaka setiap kalo pulang harus cium kening? Kalo kaka cium pantat lubang tuh, ih, bau skali. Bau. Aduh, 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 aduh. Coba ulang satu kali lagi. Itu kaka mo apa itu? Ulang. Kenapa kaka setiap kalo pulang harus cium kening? Kalo kaka cium pantat lubang tuh, ih, bau skali. Bau skali. Kaka ni pung keinginan ni kadang-kadang memang sulit untuk ditolak. Pukul kaka deng panci di blakang tu. Itu baru batul, katong next di video selanjutnya. Dia datang cari muka mar dapa sayang, cuma dapa pantat. Enak, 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 enak. Hehe. Cuma dapa pantat. Enak, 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 enak. Ulang satu kali lagi. Itu baru batul. Enak. Dia datang cari muka mar dapa sayang, cuma dapa pantat. Enak. Hehe. Cek, cek. Asik, asik. Cek, cek. Cuma dapa pantat. Enak, enak. Aduh, toh, ini yang tadi kaka cari akang nih, pat lup. Kaka mo cium pat lup, ah, itu akang sudah tuh. Itu batul-batul, katong next. Ah, coba. Asik. Asik. Enak, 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 enak. Asik, asik. Boleh. Boleh, ulang satu kali lagi. Yang begini boleh, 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 boleh. Enak, enak. Asik, asik, asik. Cek, cek. Enak, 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 enak. Asik. Boleh. Itu kan enak liatnya. Adem banget. Katong next itu batul. Asik, asik, enak, enak. Enak, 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 enak. Aduh. Aduh. Ulang sekali lagi. Itu betul. Asik. Enak. Cek, cek. Kasih tau dia, Nona. Enak, enak. Cek, cek. Asik. Aduh. Nona dari Balanda, kaka dari Inggris. Nona pung manis memang beda, sama parsis deng kue lapis. Enak. Hai, itu baru batul. Enak. Next. Kalau nanti kaka nyong tanya wanita termanis itu ada di mana? Save WA, kami stay di Maumere. Kunci jangan lupa berbondong-bondong. Dong memorita manis, kumis tipis. Sonde ada yang bisa tanding katong pung manis. Terlalu banyak yang manis sampe overdosis. Banyak nona bari kena katong pung moris. Dong memorita. Enak, enak. Hayu. Biasa. Manis lawang. Ulang satu kali lagi. Itu betul. Video terakhir itu memang luar biasa. Kalau nanti kaka nyong tanya wanita termanis itu ada di mana? Iyo, kas tau dia, Nona. Save WA, kami stay di Maumere. Jangan lupa berbondong-bondong. Dong memorita manis, kumis tipis. Sonde ada yang bisa tanding katong pung manis. Terlalu banyak yang manis sampe overdosis. Banyak nona bari kena katong pung moris. Dong memorita. Cek. Ayo. Gula darah naik. Nona talalu manis, manis lawak. Hai, itu betul. Luar biasa. Nona timur luar biasa. Katong next, seng ada lagi. Habis. Oke, jadi bagitu dolo katong pung konten di hari ini. Bagaimana? Semoga terhibur, semoga menjadi inspirasi, membawa semangat dalam kegiatan kehidupan sehari-hari. Tetap jaga kesehatan, jaga jarak, pakai masker, hindari kerumunan, cuci tangan, jangan lupa. Itu baru batul. Buat pasukan-pasukan Bang P yang su nonton, dake banya, jangan lupa like, komen, subrek, share, transfer, dan nyalakan tombol lonceng yang ada di bawah sana itu. Oke? Dake banya. God bless you and say goodbye. Asik. Itu baru batul. Kalau nanti kaka nyong tanya wanita termanis itu ada di mana? Save WA, kami stay di Maumere. Kunci jangan lupa berbondong-bondong. Dong memorita manis, kumis tipis. Sonde ada yang bisa tanding katong pung manis. Talalu banyak yang manis sampe overdosis. Banyak nona bari kena katong pung moris. Dong memorita.